Il y a très longtemps, dans la vaste savane, s'élevait un village massal. Au centre du village se dressait un baobab majestueux que l'on appelait l'arbre des ancêtres. On disait que ses racines plongeaient jusqu'au monde des morts et que chaque serment prononcé sous son ombre liait les vivants aux esprits. C'est pourtant là, par une nuit de lune claire, que deux jeunes cœurs se retrouvèrent. Amina, la fille du chef, belle comme l'étoile du matin, et Samba, un guerrier sans titre, mais loyal et courageux. Assis contre le tronc sacré, ils s'avouèrent à leur amour. Promets-moi, Samba, que rien ne nous séparera. Je le jure, Amina, devant l'arbre, devant les ancêtres, notre amour vivra ou mourra avec nous. À cet instant, le baobab frémit. Le vent souffla dans ses branches comme un avertissement, car ce serment ne pouvait être brisé sans réveiller la colère des esprits. Le lendemain, le secret éclata. Le chef, furieux, convoqua le conseil. Ma fille a profané l'arbre sacré. Elle s'unit à un guerrier sans nom. Que les ancêtres eux-mêmes jugent leur folie. Alors, le tambour sacré résonna de lui-même, grondant comme un cœur invisible. Une voix ancienne s'éleva. Qu'ils affrontent la nuit des racines. Que leur amour prouve sa vérité. Au coucher du soleil, Amina et Samba furent conduits sous le baobab. Leurs mains attachées par une corde rouge, ils devaient rester jusqu'à l'aube. La lune monta, et avec elle, les murmures des morts. Des silhouettes d'ombre sortirent des racines. La mère de Samba l'appela. « Abandonne-la, mon fils, et reviens vers nous. » Le grand-père d'Amina supplia. « Romps ce serment, petite fille, ou tu seras maudite. » Les voiles les brisaient, le froid les glaçait, mais Samba serra Amina contre lui. « Tiens bon, ce ne sont que des illusions. Notre amour est plus fort qu'eux. » Toute la nuit, ils résistèrent. Et lorsque l'aube parut, les ombres disparurent. Le silence tomba. Alors le tambour sacré battit 3 fois, lentement, comme pour bénir leur union. Les anciens tombèrent à genoux. Ils ont survécu. Les ancêtres les ont acceptés. Mais le chef détourna le regard. Que les ancêtres les bénissent s'ils le veulent. Moi je refuse. La colère du village. Le retour des deux amants divisa le peuple. Certains voyaient en eux une bénédiction. D'autres, une malédiction. Les rumeurs couraient. Les enfants chantaient des moqueries. Des guerriers murmuraient « Si le chef ne fait rien, nous chasserons Samba nous-mêmes. » Et dans le lointain, un danger plus grand s'approchait. Le clan ennemi, redoutable et cruel, avait appris la survie des deux amants. Ils craignaient que les Massal aient gagné la faveur des esprits et décidèrent d'attaquer avant qu'ils ne deviennent invincibles. Une nuit, Amina rêva du baobab. Ses branches se tordaient comme des bras vivants. Une voix résonna. « Ton amour est accepté, mais il aura un prix. Si ton peuple reste divisé, le sang coulera. Toi seul peux unir ou détruire. » Au matin, le tambour sacré résonna encore, frappant 3 fois. Les anciens baissèrent la tête. Alors Samba s'avança devant le peuple. « Chef, père d'Amina, écoute-moi. Je ne veux pas voler ton autorité, mais les ancêtres ont choisi. Si tu refuses notre union, alors je m'offrirai en sacrifice au baobab. Mais sache, divisé, ton peuple mourra. Uni, il vivra. » Le silence tomba. Tous attendaient la décision du chef. Enfin, vieilli par la nuit, le chef leva les yeux vers le ciel. « Je suis chef, mais je suis aussi père. Je ne peux lutter contre les ancêtres, ni contre ton courage. Samba, prends la main de ma fille. Que votre union devienne la force de notre peuple. » Le peuple acclama. Même les plus méfiants s'inclinèrent devant le signe des esprits. Quelques jours plus tard, quand l'ennemi attaqua, le tambour sacré résonna plus fort que jamais. Le baobab vibra et les guerriers Massal combattirent avec une force surnaturelle. L'ennemi terrifié s'enfuit dans la nuit. Depuis ce jour, on raconte encore l'histoire d'Amina et de Samba. On dit que chaque fois que deux cœurs s'unissent sous l'arbre des ancêtres, les racines frémissent, rappelant que l'amour véritable est plus fort que la peur, plus fort que la tradition, plus fort même que la mort.